Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos ta atrobe hunto cu bosan y comparti atrobe un tema interesante. Interesante pasobra nos ta den bon pa nos, awe ta nos djabierne chikito, manera nos ta bisa, ta nos ultimo programa di siman, mañan nos no tin programa manera ta costumber y nos ta link cu e fin di siman y nos ta bisa cu nos ta den bispu di Dia di Tata. Dia di Tata ta na caminda y ya nos tin e tradicion cu semper ora cu nos ta ya sea den cercania of den e celebracion mes di Dia di Tata nos ta dedica programa, nos ta dedica cantica, nos ta dedica y hopi biaha nos no ta para ketu pa analisa con e generacionnan actual ta biba loke realmente nos ta yama awendia Dia di Tata. Si realmente e muchanan tin e mesun sintimento, hopi cos a cambia. Poco dia pasa nos tabata den un den un grabacion cu kisa bosan ta bay mira pronto tambe y nos tabata papia di e e entre otro e temponan moderno, nos a papia di e piropo por ehemplo ora di conquista. Un galiña mucha muhé nos semper nos a papia di piropo. Anto nos tabata papia si e piropo a pasa di di moda. I ami e konklushon ta ta ku no nesesariamente no a pasa di moda, simplemente a kambia pasobra e elogio semper ta tei. Anto awendia, por ehèmpel, e muchanan e asunto di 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 papa no brasa mi. Mucha no ta aseptá ku un papa ta bai bai na skol anto sunche papiando ya di sierto edat. Anto tur eseinan no nesesariamente ta nifiká ku no tin un afekto entre papa ku yu, pero sí tin realmente un manera di ta mas serka di e yu físikamente i demostrá e afekto mutuo entre papa ku yu, pero lamentablemente hopi biaha e kambionan generashonal ta pone ku e mundo moderno ta otro, muchanan ta pensa di otro un manera. I ta p'esei nos tin awe un invitado masha speshal, nos tin un e ta e ta un hoben pero alabes e tin un tarea masha difísil ku ta dosente. Mi ta bisa di dificil pasobra m'a mir'é den ehercicio di su trabou y e tin alumnonan di un edad cu bisa cu no ta facil pa lidia cu nan pa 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 por mantene un relacion con ta bisa un relacion grato entre e muchanan pero manteniendo e respet cu e docente mester mantene semper no solamente pasobra asina mester ta pero e ta e modelo cu nos ta forma pa e muchanan tambe crece cu e disciplina como parti di su formacion. Hunto cu nos awe, señor Stefan Simon, e ta docente na SGO, na SGO Goslinga y nos a comparti na diferente ocasion como parti tambe di e programa di The Right Journey di seda cu tambe ta involucra algun hoben y den e caso aki algun hoben di school Goslinga. Tambe. Meneer Simon, bonochi, danki, mi ta aprecia bo tempo masha hopi mes, cu mi sa cu ta valiosisimo pa awe, pa bo awe cu bo ta ei hunto cu nos y danki pa acepta nos invitacion. German, danki, danki pa tin mi, televidentenan bonochi. Manera boso por a tende mi nomber ta Stefan Simon y ami ta docente na SGO Goslinga. Ki ki ta e materia cu bo ta duna nan? Ami e materia cu mi ta duna ta economia y tambe SOV, cual ta sociale vorming. Esei ta para pa ami ta responsabel pa e formashon di e hóbennan den e esfera sosial. Ok, ok, ok. Esei ta importante paso einan ta bin dal den loke nos a papia di di e e programa di The Right Journey. Kiko ta e programa ei den un palabra kortiko? Bon, e programa The Right Journey ta eigenlijk basá riba e echo ku nos ta guia e hóbennan, vooral mucha hòmbernan, kon pa nan bira un un hòmber responsabel i respetá den nos komunidat. Pasobra esei ta lokual ku nos ta sinti ku nos falta di dje tambe den nos komunidat. Ya. Señor Simon a papia di e e formashon sosial, moral di nos muchanan. E ta e ta un un materia ku ta ser duna den tur skol? No. No, nos ta un dje úniko skolnan na Kòrsou ku ta duna, ku tin tempu tambe habrí den nos kuríkulo pa nos guia muchanan riba e tereno aki. I Eigenlijk lokual nos ta hasi den vak aki nos ta tuma tempu pa siert pa tur kos. Nos ta papia kosnan di seksualidat, nos ta papia kosnan di kon pa bo ta komportá bo mes den komunidat i tambe kosnan emoshonal i tambe kon pa e muchanan por siña komuniká etsetera. Si. E ta un ki edat mas o menos e alumnonan? Nos tin alumnonan di 12 te ku 16 aña, pasobra nos ta un skol di basisvorming. Ya, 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 12 pa 16. E ta un edat difísil, no? Sumamente difísil, pasobra ta den edat ei e kambionan ta kuminsá, e karmonan, e kambionan hormonal, kambionan mental i e influensia di amigunan ku tambe ta bin aserka. Ya, ya, ya. Wèl, kasualmente, den e programa di Right Journey aki, ku ta un inisiativa di seda i ku a koordiná huntu ku Goslinga School komo un programa piloto pa wak te na unda e programa aki por funshoná. Ami ta bisa mi a mira manera un metamorfosis den e hóbennan den un wikènt ku nan ta tin di aktividat di kon e hóbennan a asimilá e programa. Riba un djabièrnè por ehèmpel i djadumingu bo ta mira un kambio total di e manera di respondé ante sierto sirkunstansianan ku tabata presentá, entre otro un bootcamp, diferente aktividat ku mi sa ku e hóbennan, paso tempu mi yunan ta tin e edat ei, ta un edat sumamente difísil pa nan mol, pa bo por moldia loke bo ke pa nan benefisio futuro. Nos a realisa algun imagen di e actividad aki, mi ke cu permiso di señor Simon probecha ya cu nos ta papiando di esey pa nos mustra un tiki di kico nos ta papiando. Rosa! Rosa, bin aki banda nan. Ora nos kebe awe promé ni kita, e ta bini aki nan, bai rei, nos a promé rei aki nan, pero nos pasa patras e tenten, bai nos kas. Ke bira kron, nos a para bebe mente awa atrobe. Mi papia un be mas, nos a bebe mente awa. Un be mas. Ok, bai ruman, sluit aan. Bai ruman, kom suave, ban. Gewoon dilanti de tenta, bai nos kas. Deu rei, meneer dilanti. Hasta U-turn pa nos bai. Kon ta bayendo Rose? Ta bayendo bon. Bo tin control? Si. Si? Si ken? Si sergeant, ok. Ok. Maar nos a kabi koud, nos a kabi kome, nos ta ruim op. Tin un kos no sucede, mi no ta be bisa bosan. Si e kos no sucede bon, ne casa ki da abou nan, bosan tin problema serio. So, pa splika e forma yega, kon mi kas ta. E stoelnan ku ke net mi usa. Bon meneer. Salba bida bo ta, salba bida. Bo ta un salba bida. Mira no ta bida koe. Bon meneer. Bon meneer. Pa skapa nan. Ok, rust. Hoki 5 minuut ketu. Despues nos ta bai. 5 minuut. Train de man. Matre lomba. Cara dilanti. Gewoon rust. Sigue. A falta un lamento. No, nos mata 6 minuut. Cara dilanti, mantre lomba. Gewoon rust. Cara dilanti, mantre lomba. Rust. Nos a kabi come, comida babon. Rust. No wak ami, wak dilanti. Cada vez ku nos wak di banda of nos draai di banda, ta bin 2 minuut acerca. No wak ami, wak dilanti. Gewoon rust. 2 minuut, di manera ku wak den banda. E bira 8 minuut. Meneer e graba ta kabes. 2 minuut, 10 minuut. Asina ki seré. Ok, team di Rosa, stand up durante tentan. Equipe grandi, Rosa. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ok, rumannan, sentral. Wak, aki nanan, si nos tin papi hopi, so laman, no ta kuesta bai kuné. Nos tin ocho hende, ocho aña siendo kos aki, niun hende no a hera di hoga, ni ta hoga awe tampoko. Ke bai ku bo no tende, pafó mesora, un be mi ta papia. Mi ta splika bo, mi ta siña bo, bo ta pasa dos toets. Si bo druip akinan tambe tur kos kaba mesora. Bo no bai laman mes. Meneer Seitje, tur hende ku druip akinan ta bin sinta serka bo. Nan tin dos toets. Nan un onvoldoende gemiddeld. Si ta bon bo serka bo den sala, relax un ratu. Prome kos, e rema. Mitar, akinan ta mitar. Bo ta mira rand? Musta tur hende pa dispo bo sa bo no mira tur rand aki. Esaki ta mitar di rema. Ora bon, aki rato bo kue, aki rato bo bisa mi ta mitar. Ate rand aki, tur hende mir'el, mitar di rema. Let op pasobra bo tin ku besi, bo hasi malu bo no ta bai. Esun mas fasil pa bisa ta un, dos, tres, rema. Nos tur ta sinta asina aki den boto, un pia den un pia afó. Si un di nos kuater no riba pareu e boto no ta bai dilanti. E ta keda drai òf e ta bai di banda. Kuater, tres, dos, unu, sero. Boka ketu. Lastu tuts. Driver, kin? Toma dilanti, fin soño. Ba, forme rei. Netjes, hopi bon. Pan pusha rumannan. Un, dos, tres, bira pe, kara na pechu, bai na pechu. Oso sak bai abou. Saku ne, saku ne. Squat, bai abou, ok. Jesus. Jesus. Dentro boi dje. Vai ruman, dentro boi dje. Un, dos, tres, ariba. Osi. Un, dos, tres, mas ariba. Un, dos, tres, schouder. Master. Kuminsa kana forma rei, cruz bai laman. Ku banka os calça atrás. Papi na man de pano. No, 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 netjes man di otro. Tur e slof nan. Ken de kapitan? Ok. Vai que bote mais atrás, tá bom? Vai, além fica mais adiante, vai, mano. Ok, stop, tene. Abo dentro para mim. Sa, ken de kapitan? Bom, papi, no. Bota pa papi. Sak, senta boy di boto. Un, dos, tres, ariba. Ken ta kapitan? Bo, laat me entender. Un, dos, tres, rema! Un, dos, tres, rema! Bon. Un, dos, tres, rema! Bon. Un, dos, tres, rema! Hopi bon. Stop. Awe tabata un dia mi ke pidi bosnan un aplauso pa bosnan mes pa e manera ku bosnan a komportá bosnan awe. E meta awe di e dia ku nos a tene awe tabata pa tene disiplina, hisa disiplina, trese disiplina den bosnan manera di anda i den bosnan manera di biba. Tur kos tabata relashoná na e biramentu di un kabayero. Dona, mi ke tur hende su atenshon. pa nos ki ta pasando awor aki. Shonnan, awe nos a mira basta dje kosnan aki. Manera e sergeant a puntra ken a hasi sierto kosnan, nos mester a para tras di nos kos. I semper si bo faya, bo tin ku drecha bek lokual ku bo a hasi. Anto si bo no por, si kosnan ku bo ta pasa ku bo no ta deal ku nan, si no bo ta haña outoridat òf bo ta haña bida mes ta ta siña bo un lès. Eso ta nifiká ku awor aki, awe lokualnan ku nos ta hasi awe, nos a perseverá. Tin kosnan ku bo ta pensa awor aki ku bo aki mi no ta haña great ku el a sosodé òf ku mi a hasié. Wel, en bispera di Dia di Tata nos a realisa tambe algun grabacion cu e hobennan aki y akinan mi ke para ketu pa nos duna e reconocimiento na e mayornan, na e docentenan y na e hobennan mes pasobra nos sa cu no ta facil awendia pa un grupo di hoben Para dilanti un camara simplemente ta masha dificil pa bo lo ami ta bisa pasobra mi sa di trabou ki cuan ora cu bo tin cu ken ami no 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 ami no nan ta sconde nan ta bay tin cu nan ta ninga hondo mi no ta hacié anto e boluntario cu e hoben aki a haci e manera boluntario con e hoben aki a haci ele y di un manera spontans y si nan mester a repitié nan ta repitié Cu entusiasmo. Mi no sa cuanto trabou señor Simon a pasa pa logra trece nan. No, mi tambe kier un danki na e hobennan aki. M'a pidi nan un bia y e hobennan automaticamente ori a dicidi cu nan lo ke participa na e programa. Anto manera manera German a bisa caba, no ta ta importa cuanto bia nan mester a ripiti, nan a ripiti sin ningun problema tambe. Ya, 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 ya. Wel, laga nos probechá di wak e muchanan aki ya ku nos ta bai yega na e dia di tata i nos ta probechá di trese e saludo di e hóbennan aki di Goslingaschool pa nan tata. Señor Simon tambe ta den. Pa tur tatanan riba nan dia, deseonan di kresementu personal i familiar pa boso tur. Feliz dia pa tur e tatanan i fonan, aunke mi tata no ta ei ku mi, mi mama ta mi mes tata, tur kos bon riba dia di tata. Tata, danki pa tur loke bo hasi ku mi, danki pa ta huntu ku mi tur den tur kos, den kos malu i kos bon, i ami ke desea bo un felis dia di tata. Na promé lugá tata, mi ke yama bo danki Pa tur e konan ku bo ta hasi pa mi, den bon i den malu, i sigui hasi bo kosnan bon. Danki pa ta mi tata i felis dia di tata. Tata, danki pa tur kos ku bo a hasi. Ta komprendé, no ta tur bia bo por ta huntu ku mi, pero tur bia ku bo por, bo ta bin serka mi anto yuda mi di tur kos ku bo por. Felis dia, tata. Tata, mi ta yama bo danki pa sostené mi entre mi bida, pa protehá mi i yuda mi den bon i den malu, i mi ta pidi bo danki atrobe un bia mas. Felis dia, tata. Papi, na di promé lugá mi ke deseá bo un felis dia di tata. Mi ke maba bo danki pa tur lokual ku bo a siña mi, tur lokual ku bo a hasi pa mi. Bo tabata un rei i bo a proveé semper pa ami i pa mi rumannan. I mi ke maba bo danki ku bo a siña mi kon pa lucha den bida. Tata, masha danki, aunke bo a fayesé ora mi ta tin seis aña, te ainda mi ta sinti den mi bo amor. Pa esnan ku tin un tata ainda, balorá anto sea agradisí ku bo tin bo tata ainda. Bendishon riba e dia aki i kòrda ku boso ta nos Rei, bosnan ta esun ku ta proveé, bosnan ta nos guerero, bosnan ta nos hòmber mágiko i boso ta nos amante. Un kresementu total komo tata pa un komunidat kresiendo. Seda ta yuda desaroyá un mihó famia. Ok, asina nos a kuminsá e, e, e parti di, di loke ta e dia di tata, señor Simon. Kon, kon nos ta, kon nos ta mira awendia dia di tata? E ta un dia importante, e ta un dia, pasobra hopi hende ta bisa, e ta un dia komersial, pero e parti di afekto, e parti real di, di un dia di tata den nos muchanan, kon bo ta sintié den bo, den bo entorno di hóbennan? Pa bisa bo frankamente, mi no ta sinti e mesun emoshon riba dia di tata ku mi ta sinti riba dia di mama. Riba dia di mama bo ta mira tòg mas tantu hende ta biba bai durante pe dia, mas planiashon, mas mas hopi dje esei. Anto esaki ta e tin su e tin su kousa. Ke bo ta pensa ku ta e kousa? E falta di tata den hopi kaso. Sí. Den hopi kaso. Den alumnonan mes ku nos a invitá pa bin hasi e entrevista ku nos, ta tin alumnonan ku no tin tata. Anto ku ta mama ta hasi e trabou di tata. Anto Amy ke bisa, si nos hende hòmbernan ke pa e dia di tata bira mesun speshal ku e dia di mama, nos tambe tin ku hasi nos trabou mesun speshal manera e mama ta hasié. Korekto, korekto. Den e kaso partikular di bo, señor Simon, m'a mira ku bo a tambe graba bo saludo ku masha entusiasmo. Kon, kon, kon bo rekuerdo ta di eksperiensia di e tempu ku bo a lanta ku bo tata? Mi eksperiensia ku mi tata, wak, niun relashon no ta perfekto. Pero mi ku mi tata semper nos tabata bon ku otro, sí, nos ta tin nos momentunan di nos kosnan. Pero ora mi a bin bira grandi, mi a bin realisá kiko mi ta tin na e relashon ku mi tata, anto kiko mi a mira i kiko mi a siña di mi tata. Anto mi a siña hopi for di mi tata. Mi tata tambe ta meneer di skol, bai meneer Tonchi. Tambe ta meneer di skol. Sí, mi tata tambe ta meneer di skol, mi mama tambe ta dosente. Ok, ok. Pero ya bo por mira, einan mi a haña e e e e ròl pa sa kiko lo mi kier a bira, pero tambe mi a siña kon pa bringa den bida, kon pa lucha den bida i kon pa no entregá. P'esei mi ta hopi gradesido na mi tata p'e, pasobra ta danki na dje mi a siña e fighting spirit. Ya, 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 ya. E spiritu di luchadó. Sí. E e problema mas frekuente ku bo ta haña, sin drenta den e mundo privá di e muchanan, pero e problema mas frekuente ku bo ta haña pa falta di tata? E problema mas frekuente ta kasnan kibrá. Mi no tin e datosnan pa mi bisa bo spesífikamente dikon e kas ta kibrá, pero lokual ku sí mi por nota ta ku kasnan ta kibrá. Mayornan ku no ta huntu. Tata ta biba un otro kaminda, tata kuminsá un famia nobo por ehèmpel, anto e famia bieu a keda serka mama, anto e ta bin padrastro, hopi bia e muchanan tin un mal relashon ku padrastro tambe, anto asina e snowball ta sigui lora i lora i bai terminá na un mucha ku por ehèmpel no tin komprenshon pa mundu òf ku mundu. E impakto di e susesonan ei, e impakto di e problemanan ku ta surgi ei den su formashon, den e parti di enseñansa, e ta grandi? E ta hopi grandi, si. E ta hopi grandi. Pasobra bo ta mira tòg ku ami personalmente ta haña ku un mucha mester tin un tata na kas. Bueno, tambe so ta mira hopi siensia a prueba esei kaba. Un mucha lantando e mester di e influensia ku bo ta haña di un ròl maskulino den bo kas, anto bo ta ripará esei tambe. Paso hopi bia alumnonan ku ya, nan no tin tata na kas, tòg bo ta ripará ku tin un problema ku nan, nan no por tuma outoridat, etsetera. Dus, Ya, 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 ya. A base di e programanan aki, por ehèmpel, bosan, loke, loke mi a menshoná, en bèrdat, ta un, un, un kambio di, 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 di aktitut den e hóbennan den un fin di siman ku ta tin un training, ku ta tin un, un, ke men, si bo ta ripará, si e trabou ta keda hasí manera mester ta, ku un método efisiente, e ta duna fruta, e ta duna resultado. Pasobra mira por ehèmpel kon difísil tabata ta na inisio di e aktividatnan di e di e programa ei pa e hóbennan desaroyá sierto aktividatnan i despues di un par di dia kon fásil nan tabata reakshoná i nan tabata tum'el komo algu normal. Ke men ku durante di e e aktividatnan ei ta tin un kontakto ku a krea un reakshon entre e muchanan. Bo ta kere ku esei falta den e den e trabou di nos komo tata? Sigur sigur. E parti emoshonal ta un parti ku nos ta lagando keda afó hopi den nos komunidat. Nos ta biba den un komunidat ku tin e kultura macho, anto einan emoshonnan no ta algu ku nos ta komuniká fásil ku otro. Anto, ora bo bai wak den nos programa di Right Journey, nos Right Journey ta spesífikamente basá riba kon pa kompartí emoshonnan, kon pa traha riba nan, anto spesífikamente kon pa bo yuda e persona ku tin sintá banda di bo. Anto esei ta algu tambe ku nos falta. Ya. Resientemente den e den nos programa nos a tin un entrevista ku Gibi Basilio i nos a papia di e refleho di nos komunidat den den derivá dor di e herensia di esklabitut i un dje kosnan hustamente mas difísil ta e e emoshonnan ekspreshon di sierto emoshonnan. Bo ta sinti ku ke tu bai den nos den nos hóbennan den nos hubentut E asunto di herencia di sclavitud ainda ta hunga un rol? E ta presente? Mi ta kere ku e ta mas presente ku nos ta kere ku e ta. Sí. Sigur, sigur. Si bo wak e tempunan di sclavitud, hopi famianan antes tabata wòrdu kibrá dor di e kolonisador. Un tata ta kasá ku su señora, anto e tin su yunan, tata ta wòrdu ranká for dje plantashon aki, e ta wòrdu hiba pa un otro plantashon, òf e ta wòrdu fòrsá pa traha mas yu ku un otro señora. Paso e ta e e homber fuerte. Anto esei nos ta mirando eigenlijk tambe te dia di awe. Pero awor aki no ta e kolonisador ta ranke, te mes ta bai otro kaminda. Ya, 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 ya. Komo ta mira e futuro di nos di nos enseñansa en funcion di loke nos ta papiando? Paso mi ta mira por ehempel ku hopi laga nos bisa mandatarionan ku tin e responsabilidat den nan man, Mandatario, parlamento, tur semper ora cu tin campaña politico ta papia mi tin enseñansa den mi curason, mi tin enseñansa na pecho y nos tur sa y nos tur ta consciente cu enseñansa ta un di e terenonan cu mester di mas atencion den nos comunidad, pero añanan ta pasa y despues di e discurso di campaña nada no ta socede. Nos ta yama pone atencion na enseñansa, ta pone un airco na un par di scol, verf e scol haci bunita, pero e contenido cu ta asina importante pa nos muchanan por siña lanta cu otro tipo di di formacion y entre otro por ehempel loke nos ta papiando di formacion moral etcetera etcetera nos no tin atencion p'e cos y con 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 bo ta con bo ta sinti e futuro di nos muchanan Si nos ta sigui den e rumbo ku nos ta bayendo. Sí, hopi bon ku bo ta trese e punto aki dilanti. Edukashon ta e promé stap pa bo por garantisá bo futuro di bo pais. E momento ku un polítiko ta bisa mi ke tin edukashon na su kurason, ami lo tin gana di sintiel, mi tin gana di mir'é. Esei ta nifiká anto no solamente e fèrfmentu di un skol, paso e ta kuminsá ku un invershon chikitu, e fèrfmentu di un skol i pegamentu di un èrko, pero Ki ta pasa ku despues? E no ta bai pa un akshon so. Un akshon so bo no ta logra kuné. Puru akshon ku bo ke logra bo meta, bo mester tin akshon i konsekuensha i mantené e akshon. Pasobra si bo buna mi un erko nobo awe, si mi no service e erko ei, aki un aña el a daña. Mi ta sintá den kalor atrobe. Mesun kos ta pasa ku e promesanan. I tambe parti emoshonal dje muchanan, nos tin ku guia nos muchanan i no solamente bati nan ku lès. E muchanan aki mester di guia, guia emoshonal anto guia spiritual. E dosnan ei e muchanan mester di dje. Fo'i komienso di mucha te na grandi. Pasobra nos ta lantando muchanan sin e guia emoshonal, anto bezig ta verwagt ku nan lo por funshoná den un komunidat ku tin pandemia, ku tin krisisnan ekonómiko, kosnan ku nos mester por guia i ekipá nos muchanan ku e toolsnan nesesario pa por pa por logra den e mundu aki. Ya. E e guia ei bo ta kere ku mester ta den den sala di di skol, den den klas òf ta algo ku nos mester wak un manera pa e formashon di nos mayornan tambe? Ami ta kere mester bin di tur dos banda, pero si e mayornan, pa ami na e momento ki e alumnonan ta esnan mas fácil pa mi por alkansá nan, mi ta pensa si mi logra alkansá nan sufisiente, anto mi sigui ku e trayekto ku mi ta riba dje, nan tambe lo yuda mi e momento ku nan ta mayor. Nos tin ku kuminsá un kaminda, no por kuminsá tur dos. E stimulashon ku nos tin ku hasi di nos yunan pa su responsabilidatnan, pa su debernan ku nos tin, ku nos tin, hopi biaha ta ser neglishá pasobra tin tata kisa pa e demostrashon di un poder ekonómiko òf mi ke lanta mi yunan machu, mi ke lanta, anto nos ta skapa e muchanan di pasa riba e trayekto di sierto responsabilidatnan i i no bo no tin nada di hasi si sea ku bo tin un kriá na kas òf sea ku mama ta hasi tur kos pero e muchanan no tin responsabilidat di nada laga tur kos bentá ora ku nan yega i i n'e momento ku bo tin hende ku ta solushoná e problema na kas esei no ta un problema e problema ta e konsekuensia ku esei ta trese. pa su formashon pa futuro. Kon kon bo ta kere nos por koregí e e pida ei? Pa di promé muchanan mester por siña for di un sierto edat kon pa hasi sierto kosnan na kas. Un mucha mester por por lo ménos pasa sikiera un basora den su kamber, por lo ménos. Anto no papia di limpia su mes kaminda el a sinta kome. Por ta ora e bira mas grandi yuda kòrta maske ta un salada. Anto tambe esei e parti di nutrishon, siña un mucha kon pa kushiná. Hopi mucha no por kushiná. Anto tin hopi mucha ta interesá den kushiná, pero nunka nan no haña e lès den kon pa kushiná. Tambe nos tin ku para ketu na dje, pasobra ta bai yega un dia ku e mucha ei mester ta independiente. Of ta tur dia ta come seca mama? Ya, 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 ya. Well, papiando di esey, justamente un di e actividadnan di cual nos a papia, cu ta e, e, e camp di, di Right Journey cu e hobennan di Goslinga School a pasa, eh, tabata justamente diseñá pa laga nan, kisa den un weekend bo no por siña hopi cos, pero si bo por pasa un trayecto cu ta mustra bo a base di, di actividadnan i di guia di un grupo di dosentenan ku ta forma parti di e proyekto piloto ei, kon pa kumpli sierto responsabilidatnan, aktividat ku en bèrdat ami a gosa mundu e manera kon e grupo den su totalidat a manehá. Laga nos wak un pida di esei. Dos. 13. 12. 11. 10. 9. Nos a pasa e parti mas pisá ku ta yera. Awe nos mester seria bunita. Un beki nos ta kla. Fort Beekenburg, Google it. De bi Caracas by Fort. Bon dia, bon dia. Sorry, dispensa, dos palabra. Bon dia, bon dia. Meneer ta hopi orguyoso di bosan, kada uno di bosan. Bosan hasi bosan beste i kent aki. Bosan a hinka di bosan mes i bosan a duna tur ku bosan tabata por. Bon menina e right journey ku ta bai kuminsá desde awe. Manera meneer Saintje a bisa kaba, nos ta bai tin un biahe di kual nos ta bai guia bosnan di adolesente pa bira adulto. Awe nos tur a bini akinan huntu pa nos mira e solo sali. Desafortunadamente bo ta mira ku tin hopi nubia. Tòg bai imaginá nos mes ku e solo ta saliendo masha bunita tras dje serunan. Un kos mi ke pa boso kòrda rumannan, tur meinta, tur dia ku nos haña di nobo di bida, ta un chèns nobo pa nos lucha pa nos yega kaminda nos ke i mester ta. P'e mi ke laga bosnan kuné rumannan. Kada un dia ta bo ta disidí ki desishon abo ta tuma, anto pa disidí ki tipo di hende abo ta bai bira. Bueno, nos ta conversando cu nos invitado djawe, eh, señor eh, Stefan Simon. E ta docente na Goslinga School y nos ta papiando di e entorno entre papa cu yu. Nos ta den víspera di eh, Dia di Tata y awendia tin hopi tata ausente y, y, y locual ta trece sigur consecuencia den e formacion di nos muchanan, no solamente na school, pero den e den su bida social, den su bida na cas mes y mi ta kere cu e programa djawe por sirbi como un estimulo cu Dia di Tata. no ta solamente pa risibí afekto, regalo, yamada, sino pa nos tambe evaluá te na unda ami mester ta mas serka di mi yunan i kon fásil mi ta hasi pa e yunan ta serka di mi tambe, pasobra e komunikashon mester ta mutuo. Ta p'esei nos ta kumpli ku algun anunsio djis nos ta bèk mas. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Met ta yega serka bo. Bo ke remodelá bo kas òf negoshi? Aba 777 tin e solushon pa bo. E siman aki te ku djasabra or dia 19 nos tin un baratillo gigante riba serámika i mosaiko di bon kalidat pa muraya, pa bo flur, pa bo kushina, pa bo baño, unda ku bo ke, bo por duna bo kas un toke kolorido i bunita na e mihó preis ku e baratillo gigante di Aba 777. Nos a warda bo aya na Helmin Magno Wiels Boulevard na eskina di Amerikaweg for di ocho or di mainta te ku 12 or i for di uno or di atardi te ku seis or di atardi pa duna bo kas un toke mágiko i kolorido na e mihó preis ku e baratillo gigante di Aba 777. Well, señor, y nos ta back na nomber di ABBA 777 cu un baratillo masha masha grandi cu nos tin riba tur sorto di mosaico, tegels, eh, eh, nos tin masha hopi porcelana, nos tin masha hopi, es decir, nos tin tur loke ta e set di baño, pochi wc, nos tin pego, nos tin ke yama cement, mil y un kos na bo disposishon, pero nos tin un kantidat di tegel, di mosaiko, di serámika pa bo muraya, pa bo baño, pa bo kushina, pa hasiel mas bunita, full kolorido i ademas na preisnan ekstraordinario. Pasa tira un bista serka nos pasobra ta baratillo grandi tin aya na Aba 777, nèt te próksimo djasabra no, no lubidá te djasabra 19 e baratillo ta keda. Ke men esun ku ta yega trempan ta bebe awa limpi. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a sa di kana ku tempu i ta p'esei e promé i outéntiko drive-thru pa loke ta trata servisio funerario ku a ser instalá na El Señorial ta na bo disposishon ku e mesun kompromiso di semper di profeshonalismo i rèspèt. Agencia Funeraria El Señorial. No lubidá tambe ku Wonder Water ta sponsor di e grupo ku nos a invitá bo poko dia pasá i nos ke mantené e invitashon pa bo keda pendiente a traves di nos numbernan di telefon. Yama awor pa asina tuma kontakto ku nos personal i haña e informashon nesesario. 679 9257 ta e number di telefon di Circadian Clock Eater. Circadian Clock Eater ta un grupo di di hende, e ta un proyekto ku ta dunando informashon riba e manera mas adekuá pa bo ingerí bo alimentonan pa bo kome sin keda sin kome loke bo ke, sin hasi boshi ehersisio, sin hasi mil i un kos straño. No, yama awor aki i nos ta duna bo tur informashon. E aplikashon, e partisipashon ta 97 florin pa luna i bo por forma parti di un grupo di hende ku atraves di e rednan sosial, bo ta hasiel via di Facebook, via di Zoom, via di e diferente plataformanan i ku un ekipo profeshonal ku ta duna bo tur informashon en konekshon ku bahamento di peso di un manera fásil. I e kos di mas importante ku bo no ta gana peso bèk ku e sistema aki. Tin hende ku ta bebe yen di produkto kímiko, yen di bibida, yen di kos, despues di un par di tempu bo ta mira ku nan ta bolbe subi. Circadian Clock Eater ta un sistema ku ta duna bo e manera adekuá pa bo kome i mantené e ritmo di peso sin ku bo ta bolbe gana peso bèk. I na nòmber di Bon Biní Supermarket, no lubidá ku Bon Biní tin e variedat grandi, e freskura di semper den tur nos produktonan, nos karninan fresku, nos produktonan vegetal fresku fresku i un variedat di tur sorto di produkto, pero ademas e servisio di Bon Biní te kos, esei te kos. Nos ta invitá bo pa bishitá Bon Biní Supermarket den un ambiente grato, den un ambiente di famia, manera na kas bo ta sinti bo pasobra kada un di nos trahadónan ta espesialmente entrená pa duna bo un servisio di kalidat masha haltu mes. I einan e diferensia ta pasobra. Bon Biní ta bo kas! Bon Biní ta bo kas! Sigur sigur. Na nòmber tambe di Labdemed, Labdemed ku durante di tur e dianan aki a hasi un esfuerso masha grandi pa asina fleksibilisá nos manera di duna bo servisio i yega te den bo porta i kas pa asina bo por disfrutá di e servisio efisiente di semper di Labdemed, Laboratorio de Médicos, pero e biaha aki mas serka di bo. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo, nos ta hasi tur e tèstnan ku tin di haber ku Covid 19, ademas di bo tèstnan tradishonal di e sistema di kuido, semper ku e garantia di konfiabilidat ku Labdemed ta ofresé. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Bueno, nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou, analisando awe e situashon di nos di nos komunidat pa loke ta trata e relashon di papa i yu i ken mas ku un dosente ku tin e kontakto diario ku nos muchanan pa asina por analisá nan situashon. Den e parti di e guia ku boso ta duna, señor Simon, E bosnan ta haña e muchanan habrí pa buska yudansa ora ku tin e konfliktonan emoshonal, por ehèmpel di di e relashon den kas? Sí, nos tin un zorgteam tremendo na skol i tambe nos tin e dosentenan ku tin un bon konekshon ku e alumnonan. Hopi bia e dosente ta e promé Persona ki alumno ta yega ku su problema serka dje. Si ta un problema tan grave, nos ta pas'é lo riba nos team di kuido, kual ta nos zorgteam. Nos tin nos personanan den skol ku ta eduká pa por guia e muchanan ki esei. I si ainda esei no ta sufisiente, nos tin nos yudansanan di pafó tambe ku lo por yuda ki sierto situashonnan. Nos a tin oportunidat resientemente di partisipá ku e alumnonan ku boso a mira di Goslinga Skol den un sírkulo ku seda a realisá i ku Pader Paulino i señora Mirta Litz. E muchanan a haña manera di identifiká algun modelo, no? Ta yama e modelo di tata, señor Simon, kon esei, kon, kon esei nos por Nan presentá nos kuater modelo di ku un tata lo por ta. Nos ta tin e rei, nos ta tin e luchador. Luchador, ta tin e. No, e tata guerero. E tata guerero. Rei, guerero, mago i e amante. E amante, si. Ok, ok. E amante i tambe nan a presentá e partinan negativo ku kada un model por ta tin. Por ehempel, e rey por ta ta tiran, tirano, e amante por ta ta adicto na busca amor, cual ta e tatanan cu ta busca un cas aki, busca un cas ey, busca un cas ey, y bo ta tin e, e guerero su parti negativo tabata. Bon, ta tin ta tin un henter un análisis i i i mi ta haña e tipo di sírkulonan aki masha balioso pasobra nan ta nan ta duna e oportunidat. Por ehèmpel, wak e dos banda di medaya, pero alabes laga e muchanan tambe di akuerdo ku su vishon kiko nan ta pensa di kada un di e situashonnan. Anto e patronchinan aki ta kosnan ku e ta un realidat i na final kada un a definí kiko nan ta sinti, kiko nan ta pensa di e kuater modelonan ku nan a haña. Laga nos kòrda un parti di e sírkulo aki. Un programa bunita, no solamente e ta un programa bunita pa nos warda, pero manera tambe tine den file di Right Journey, despues di hopi dia ku nos hasi algu di Right Journey ata nos bek den nan ku nos bolbe hasi algu di Right Journey. Mi ta haña, si, esaki nan mester visitashi. Dios mi ta haña tòg ku bo sa mi kos ku mas nos tin ku nos. Mi ta sera bo sa mi konosí ku Padre Polino ku awe ta bai duna e lès di e kuater arkitiponan. Awe mi ta splika bosan kiko esei ta nifiká, pero promé ku tur kos mi ta kere pidi bosan tur sinta eventjes règt promé ku nos ban kuminsá ku e e parti ku e parti ku Leo ta bai splika. Anto ori mi ta duna bosan ora un plachi. Anto e ribanan nos ta pone e partinan positivo ku partinan negativo di tur e modelonan ku nos bai hasi. Nos ta reuní akinan pa proponé nos tatanan, ofresé nan un modelo nobo di ser hòmber. E modelo aki tambe ta pa hóbennan adulto, e por ta pa e hende hòmber adulto. Loke mester keda bon kla ta ku e tipo di hòmber ku nos konosé komo hòmber machu, nos mester sali for di dje. E tipo di hòmber machu ta esun ku ta trese mayoria problema den nos komunidat, den parehanan, den famia, pasobra e ta e tipo ku ke manda. E ke dominá, e ke bisa tur kos. No tin sentido mas pa keda ku e tipo aki di hòmber machu. Awor, di esei nos ta siña tur kaminda ora nos mira den notisia, ora nos mira novela, e hòmber ta wòrdu presentá semper komo e tipo machu. Dos sikólogo ku yama Thomas More i Douglas Gillette a mira esei, anto nan a bini ku kuater tipo òf modelo nobo di hende hòmber. Nos ta mira nan skibí riba bòrchi. E modelonan ta. E promé rei. Rei. Rei, si. Despues nos ta haña e di dos guerero. Guerero. Si. E di tres ta mágiko, e hòmber mágiko. I e di kuater e hòmber amante. Laga nos duna djis un splikashon kòrtiku di kada un di nan. E rei, e hòmber rei ta e hòmber adulto, responsabel. Komo tipo rei e ta esun ku ta protehá Esnan ku e ta enkargá di dje, e ta sòrgu pa krea espasio pa nan, pa nan por biba un bida armonioso. E ta kuida nan. E mes tin energia di integridat. Mi ta kere nos tur sa of no sa esaki ku Dios a krea e hende hòmber pa protehá esnan vulnerabel rònt di dje. Pero kiko nos ta mira? Nos ta mira ku hopi kaminda e hende hòmber a bira asina violento, asina peligroso. Mira tur kaminda nos ta mira bara di heru, hende hòmber será den prizòn. Anto na lugá di ta esun ku ta protehá e hende hòmber a bira un tirano. Bueno, esei tabata algu mas di loke e parti di Right Journey ku ta un programa masha interesante ku ta hustamente e brug entre e mucha i e hoben ora ku e adolesente ya ta birando di e kambio di di mucha pa hòmber i ta p'esei bosan ta mira ku muchanan tin su dashi etcetera etcetera e kiko e dashi ta nifiká pa e muchanan? Bon e dashi ta nifiká eigenlijk den e Right Journey mi a lanta un club di kabayero i damas tambe pasobra mi ta siña damasnan tambe varios kosnan den e club di kabayero nos ta siña e alumnonan E kosnan básiko kon pa sibi un hòmber responsabel i respetá, kual ta kon pa mara un dashi, kon pa duna un man, kon pa kòmbersá ku hende grandi i tambe kon pa kòmbersá ku personanan di bo edat. Ke nos ta pone, nos ta paga hopi bon tinu riba e kosnan nesesariamente pa bo futuro riba e parti aki. Anto e dashi ta para simplemente pa e parti di kabayero. Tur alumno di nos ta haña e oportunidat pa mara, pa siña mara dashi. Ya, ya, ya. E ta, e ta pret, pasobra bo ta mira ku ya na promé lu, e promé dia, e tabata algo ku hopi di nan no ta sa ni kon pa kuminsá hasi nada ku e dashi. Despues nan a siña kon pa mara e dashi, pero tòg nan ta tin manera un, osea nan no ta ke ni tende di dashi pasobra ku e ta chapo, ku e no, pero ora ku nos a hasi e ultimo aktividat, nan mes ya nan tabata sa kon pa mara e dashi, kon pa, i ta detayenan. Meneer Simon, mi ke agradeci bo presencia den nos programa, bo participacion cu semper ta importante pa nos tende e voz di esnan cu ta riba veld, no? Pasobra nos ta papia di muchanan, nos ta papia di scol, nos ta papia, pero ora cu bo ta biba den nan y ora cu bo ta biba cu nan, bo por saca realmente e experiencia y ademas mi ta kere cu bale la pena pa na nomber di un comunidad yama danki na tur nos docentenan cu ta carga e responsabilidad dia pa dia di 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 yuda nos muchanan, forma nos muchanan, pero cu mi sa cu tin hopi di nan cu ta carga hopi dolor di cabes tambe. Danki German, un dolor di cabes ta e sigur, pero hopi di nos ta haciele cu amor y nos ta agradeci bosnan tambe pa e amor y e confiansa. Un placer. Danki pa e bishita djawe, danki pa bo comparti e programa interesante pa nos. Un feliz dia di tata na tur e tatanan. Mi ta spera ku e dia di tata aki tur hende ta bisa, sí, tur dia ta dia di tata, tur dia ta dia di mama. E ta bèrdat, pero laga nos hasi e dia aki speshal. Tin tatanan ku ta rekerí di un atenshon speshal. Esei ta algu ku nos no por, nos no por tapa solo ku dede. Nos sa ku tin tata ku tin malesa, nos sa ku tin tata ku ta leu, tin sa ku tata ku tin E in ku no ta posibel pa bishitá òf ku no ta posibel pa pa kompartí ku nan pa ekis motibu, nos tur komo yu laga nos kòrda ku djadumingu ta dia di tata independientemente ku tur dia ta dia di tata no lubidá di tin un atenshon speshal, un yamá di telefon, un bishita, paso hopi biaha nos ta laga esei pasa paso ai no e ta e ta no hopi biaha nos ta kere ku e no ta nesesario. E ta necesario y laga nos haci di e djadomingo y un domingo special pa nos tur y como un comunidad cu ta biba den armonia goza hopi di e dia di tata mescos cu tur dia cu nos ta celebra dia di mama nos ta haci el semper un dia special y dia di tata tambe ta un dia special. Un placer danki pa e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bonochi Corsou. Feliz anochi. Tele Curaçao.